Sa't de Rabobank út de agraryske sektor ûntstien is, sa hat de Friesland Bank syn woartels yn de suvelsektor. Yn 1913 waard de bank oprjochte ûnder de namme Coöperatieve Zuivelbank. Mei de oprjochting fan in eigen bank bondelje tal fan Fryske suvelkoöperaasjes de krêften om ek harren jildsaken yn eigen hân te hâlden. De bank is fan it begjin ôf oansletten by de Raiffeisenbank, mar ferbruts dy bân yn 1962. Ut dy lânlike koöperative bank ûntstie letter de Rabobank. Yn 1970 wurdt de Suvelbank de Friesland Bank. De bank hat dan rûnom yn de provinsje filialen. Yn de lêste 10 jier slute dêrfan hieltyd mear de doarren, mar wreidet de bank syn aktiviteiten út oer de rest fan it lân, mei ûnder oaren festigings yn Grins en Amsterdam.